فأنا ناصح لإخواني بالصدع بالحق، تبيض وجوههم. السكوت في مسألة الحزبية يضرها، فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. سلامي على دماج ورجالها والشيخ يحيى ودار العلم يا سعد بانيها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hendak ya Maulana, apa syarat amalan la nafi lil jins, beramal dengan amalan inna? Kedua isimnya harus nakira atau isim dan khabarnya harus berupa nakira. Terus apa yang harus bergandengan itu antara apa dan apa? Antara la dan isimnya harus bersambung. Tayyib, tidak boleh dipisahkan. Nah, apabila isim la itu berupa mufrad. Nah, berupa mufrad. Bagaimana hukumnya, Rahman? Nah, diingat-ingat, apabila dia mufrad yang maknanya bukan mudhaf, bukan syabih bin mudhaf, maka dia mabni atas alamat nasabnya. Kalau itu adalah mutsanna maka mabni ala apa? Berarti indah Ibrahim. Kalau dia mutsanna, nah, isim la-nya mutsanna, maka mabninya ala ya. Kenapa? Karena alamat nasab mutsanna adalah ya. Paham? Kalau dia jak mudzakkar salim Iqbal, berarti kalau jadi isim la mabni ala ya lagi. Nah, karena alamat nasab jamak mudzakkar salim itu ya, aduh, jangan jauh-jauh di sini gabung. Baik. Nah. Sekarang kita lanjutkan. Berhubungan dengan khabar la nafiyah lil jins. Setelah kita lewati apa? Hukum la apabila terulang. Gimana itu? Lanjut. Baik. La apabila diulang, maka ada berapa cara baca? Ada 5 cara baca. Baik. Nah, pada la haula wala quwwata illa billah ini paling mudah untuk kita ingat-ingat. Nah, pada la haula wala quwwata illa billah. Nah, bagaimana cara bacanya? La haula wala quwwata illa billah, berarti di situ haula apa? La-nya beramal dengan amalan inna la nafiyah lil jins. Nah, pada kedua-duanya, sehingga haula isim la mabniyun ala al-fathi fi mahalli nasbin. Baik.
Baik. Nah, kemudian yang kedua, yang haula dulu ada, enggak, biar mudah. Kalau yang depan di fathah ada berapa cara? 3, itu selesaikan dulu. La haula wala quwwatun illa billah. Depannya beramal dengan amalan inna. Yang kedua, wala quwwatun. Nah, malah di situ beramal dengan amalan laisa. Yang ketiga, la haula wala quwwatan. Kuwatan gimana? La-nya apa la yang kedua? La zaidah, kemudian kuwatan itu naat untuk la dan isimnya, mahal dari la dan isimnya. Taib. Nah, kalau sekarang dibaca la haulun, Hudzaifah, ada berapa kemungkinan untuk yang kedua? Dua, yaitu la haulun wala quwwatun. Maka mulghah la haulun wala quwwatun. Berarti i'rabnya apa la di sini? Berarti la apa namanya? La hijaziyah, beramal dengan amalan laisa. Yang kedua, la haulun wala quwwata, atau kuwatan, wala quwwata atau wala quwwatan. Kuwata atau kuwatan? Kenapa? Ini termasuk kedua-duanya kalau di wakaf sama, la haula wala quwwah. La haula wala quwwah, tapi bisa kuwatun, bisa kuwatan, bisa kuwata. Nah, sekarang yang dipilih mana? La haulun wala quwwata. Kenapa quwwata? Yang depan, la yang depan apa? Talha. La haulun wala quwwata. Berarti yang depan la haulun, la hijaziyah, beramal amalan laisa. Kemudian wala quwwata. Nafiyah lil jins. Ya, wala quwwata. Kenapa tidak bisa wala quwwatan, Rifki? Nah, ya, karena mau sebagai apa? Ya, tidak bisa. Tidak bisa diatofkan ke mana-mana. Baik. Nah, sekarang kalau diatofkan kepada isim la tapi la-nya tidak diulang, bagaimana hukumnya, Kasbi? Yang kedua wajib rafa, yang pertama wajib fathah. Apa Abdul Aziz? Yang pertama wajib fathah, yang kedua boleh
Boleh fathah dengan atau rafa atau boleh nasab dan rafa? Boleh nasab dan rafa. Taib. La haula wa quwwatun atau la haula wa quwwatan. Kalau la haula wa quwwatun ini ataf kemana? Atafnya kemana? Mukasya. La haula wa quwwatun. Wa quwwatun atafnya kemana? Hah? Ini perhatikan. Kalau dibaca wa quwwatun, maka quwwatun itu atafnya ke mahal dari la dan isimnya. Gabungan, bukan la-nya tok. Ini parah. Nah, kalau la-nya tok jelas tidak boleh, akan dimarahin orang nahwu, ahli nahwu. Gimana la mahalah milal i'rab? Diatofkan. Ya, kemahal dari la bersama dengan isimnya. Kenapa? Karena la dan isimnya itu apa? Di mahali raf'in? Hah? Di mahali raf'in? Mubtada. Kenapa kok di mahali raf'in marfu'un with ibtidaa kelama? Di mahali raf'in mubtada. Baik. Di mahali raf'in mubtada. Nah, kalau dibaca wa quwwatan sekarang apa, Ibror? Saya ingatnya saya kadang Ibrahim, kadang Ibror ya. Enggak apa-apa. Ataf ke mahal isim la. Tayyib. Karena mahal dari isim la apa? Fi mahali nasbin. Ya, fi mahali nasbin. Tayyib. Ini diingat-ingat. Sekarang kita masuk pada khabar la nafiyah lil jins. Qala wa idza juhila khabaru la wajaba dzikruhu kama masalna. Maka qaulihi alaihi salatu wassalam la ahada aghyaru min Allah. Apabila khabar la itu tidak diketahui, ya, khabar la tidak diketahui, maka wajib disebutkan sebagaimana telah kami contohkan. Baik. Seperti apa pada contoh-contoh depan, ikhwan? La haula wala quwwata illa billah. Ini kan khabarnya apa? Khabarnya dimahdhufkan. Baik. Khabarnya dimahdhufkan. Baik. Tapi kalau majhul, ikhwan. Baik. Kalau khabar la-nya tidak diketahui, kalau di depan kan khabar yang dimahdhufkan itu karena sudah diketahui, ya. La haula wala quwwata illa billah. Ay la haula lana wala quwwata lana illa billah. Ini khabarnya sudah diketahui, maka dimahdhuf. Paham? Sekarang dikatakan di sini apabila tidak diketahui khabar la, maka wajib disebutkan. Nah, wajib disebutkan. Baik. Kenapa? Karena kalau dihilangkan ya membingungkan. Tidak akan didapat faedah. Kenapa? Karena inti faedah pada mubtada dengan disebutkan khabar. Baik. Dan bicara tanpa faedah ini hanya orang gila saja yang ngomong. Nah, bicara tidak ada faedah. Makanya Arab ikhwan berijma' ala tarkil takallum bima la faidata fi. Dalam artian apa? Secara susunan kalau tidak mendatangkan faedah ya tidak diucapkan. Apa faedahnya? Baik. Makanya mubtada kalau khabarnya tidak diketahui ya harus disebutkan. Tapi kalau sudah diketahui boleh tidak disebutkan. Nah, baik. Wa kaqaulihi alaihi salatu wassalam la ahada aghyaru min Allah. La ahada aghyaru min Allah. Tidak ada satupun yang lebih
cemburu dari Allah Subhanahu wa taala ketika melihat hamba-hambanya melakukan perbuatan-perbuatan dosa. Baik. Nah, yang seperti ini ikhwan, untuk penetapan khabar dari apa? Isim la ini untuk yang seperti ini jelas harus disebutkan ya, disebutkan. Karena apa? Kalau dihilangkan la ahada minallah, ini tidak akan dipahami maksudnya apa. Ini. Maka i'rabnya bagaimana ini i'rabnya? Di i'rab la ahada aghyaru minallah, Zubair. Ismullah. Tayyib, mabniun 'alal fathi fi mahalli nasbin. Tayyib. Aghyaru khabar la marfu'un wa alamatu rafihi dhammah. Terus muta'alliqan bi aghyar minallah, jar majrur muta'alliqan bi aghyar. Tayyib. Karena itu dia gandengannya dengan aghyaru. La ahada aghyaru minallah. Tayyib. Qala wa idza 'udima fal aktsaru hadfuhu nahwu qoulihi ta'ala fala fauta ay lahum. Maka dan apabila telah diketahui khabarnya telah diketahui, maka mayoritasnya adalah apa? Dibuang khabar tersebut. Tayyib, mayoritasnya dibuang. Perhatikan ta'liq nomor 6, ay khabaru la bi an dallat alaihi qarinatun aw arsyada ilaihi siyaqul kalam. Yaitu telah diketahui khabar la-nya. Ya, khabar dari la sudah diketahui. Nah, pengetahuan terhadap khabar la ini disebutkan di sini yang pertama dallat alaihi qarinah. Qarinah menunjukkan adanya khabar tersebut apa? Atau arsyada ilaihi siyaqul kalam, konteks dari perkataan itu sudah menunjukkan khabar yang dimaksudkan. Baik. Contohnya misalnya, qarinah atau dalil yang menunjukkan ya kawan, seperti misalnya jatuh sebagai jawaban untuk suatu pertanyaan. Kalau jatuh suatu jawaban sebagai pertanyaan, misalnya apa? Hal min rajulin qa'imun. Hal min rajulin qa'imun, apakah ada laki-laki yang berdiri? Kemudian seorang menjawab la rajul. Ayat la rajula. La rajula berarti di sini telah ditunjukkan oleh apa? Oleh qarinah, karena apa? Jawaban dari suatu pertanyaan. Berarti khabar yang mahdhuf apa? La rajula qa'imun. Tayyib. Hal min talibin naimun? Jawabannya apa? Umam. Hal min talibin naimun? Hah? Jawabannya apa? Hah? Pakai ini, bukan antum lihat ada yang tidur, enggak? Pakai la nafiyah lil jin. Berarti la taliba, ya, la taliba. Paham? Maksudnya la taliba naimun. Tayyib, atau antum sendiri? Tayyib, karena ditunjukkan qarinah. Nah, mengenai yang sudah diketahui ikhwan, fal aktsar hadfuhu, memang mayoritas menghilangkannya. Ini di sisi Hijaziyin. Adapun di sisi Bani Tamim dan Ta'iyin, mereka mewajibkan, harus dihilangkan, harus dihadzaf kabarnya.
Tapi wallahu taala alam, nah, pendapat ahli Hijaz, nah, itu arjah, bahwasanya penghilangan ini aktsariyah, bukan sesuatu yang sifatnya wajib. Nah, contohnya ikhwan pada ayat fala fauta, potongan dari ayat walau tara id fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qarib. Nah, berarti i'rabnya bagaimana? La nafi lil jins, fauta isim la mabniyun alal fathi fi mahalli nasbin. Khabarnya mana? Mahdhuf taqdiruhu lahum. Taib. Fala fauta lahum. Taib. Wala la dhair, la dhaira. Qalu la dhair dalam ayat. Naam, ai la dhaira alaina, tidak ada kemandaratan atas kita semua. Sama i'rabnya. Qalu la dhaira inna ila rabbina munqalibun. La nafiyah lil jins, dhaira isimnya mabni alal fathi fi mahalli nasbin. Sebagaimana juga di depan la haula wala quwwata, ai la haula lana wala quwwata lana. Baik. Nah, ini diingat-ingat. Perincian tentang la masih banyak yang yang ditanya buka-buka. Masih lirik-lirik kitabnya. Jadi dimungkinkan itu. Karena pembahasan la nafiyah lil jins ya kawan. Nah, dari sisi makna itu penting. Kenapa? Karena memiliki makna nafi yang am, termasuk sighah am, penafian yang umum. Itu dalam bidang usulul fiqh dipakai. Sehingga mengetahui kondisi la nafiyah lil jinsi ini dengan cara bacanya dan perinciannya ini penting. Ya. Jadi rinciannya ketika diulang lanya bagaimana, ketika tidak diulang lanya bagaimana, juga ketika di na'at, ketika disifati bagaimana ini diulang-ulang. Barakallahu fiikum wa nafa'ana bihadza subhanakallah.